Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Aqyawf tsaftsaf-aer oe-eu nyiq khof tiq khof nga, aqma deuq jarlif dzaw gar yawf-eu keuv lawr. Laqkhaq deuq ma shir nya tiq khof sar tiq khof lof-aer myaqlar teular gar ya mawr ngae jawr, ngaq-euq nuima lafkhoer khawf ni aqlaf caer lar mya le. Nar, naqyaf khof ghae keuvni-eu nawmaf yaer tiq ghaq tirghaq lawr ghaq tiq ghaq-aer Jarlif dzaw gar oe-awq laer kurcawq ma. Yawqdaq mirnae nar, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu aer deuq-aq, yawqha-euq gaq-eu tsawrhaq-euq tersar gaq mawf gar dur-eu mae. Lawr, yawqha gaq-eu ghaq-eu tersar-aq, aqmyanluf gaq mawf gar dur ma. Ngeur meuq-eu nya laf laer yawqha zaq-euq tersar-anr gaq-eu ngeur mya laf. Naqgaq ngaeq-lar maqbaq maqbaq taq mawf-a. Yawqha gaq-eu zaq-euq tersar pyeuf-eu baqda mirnae, nar khoergar aer ba, nawqha miqdaq daq ngae, nawq-anr bae jawqlar-eu khoerghaq-eu, nawq nae gaqler khoerghaq-eu tersar gaq mawf ngeur nya laf. Uiba nuibaq hawjawr nae aqcir bur dovlar-awq nae gaq mawf laer mir-a. Khoerghaq tersar aqmyan gur dovlaf maqsiq laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawf nae gur gaq gar gaq mawf-eu baqda mirnae, nawr-aq teukae bur dov ngar nae aqcir lawq khoerghaq tersar gaq mawf mirnae lawr, aerlof gur gur aqdui ha lof-eu mae. Miqyaer-euq dawq jir ni aqdui ha nae, aqdui ha-anr gaq-eu ghaq meuq nar aqdui ha nae gaq-eu ghaq-euq tersar pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq dawq dzaw teu khawf ni-aq maqbymr lar ya laer aer-eu tsuif yawq ma le. Mirnan nan gaq-aer nawmaf ya dzaw zeur-euq nga lawr. Guiqlanq huiq-eu zaqmiqzaq, guiqlanq huiq-eu zaqmiqzaq. Aqdir aqma nar guiqlanq huiq-eu zaqmiqzaq Jarlif lafkhoer nae dawqpaeq taq-awr nae hawza-iq nar, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq zaqmiq-aq, guiqlanq huiq-eu zaqmiq mae le. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer naeq-aer pae-eu lafkhoer-anr nae, Miqyaer naeq-aer tawf-eu lafkhoer, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu lafkhoer-anr nae, gheupav-eu ghaq, ardawq bae-eu ghaq aqsurghaq zaqmiq, zaqmiq aqbur mae. Nar teu baqda mirnae, zaqmiq aqbur aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer naeq-aer ghof lar nya, ghof dzoer ler nya, Miqyaer-anr siqnya lar-eu aqgeu ghaq maqkaq, guiqlanq huiq-eu zaqmiq pyeuf-eu mae. Aqdui ha tiqtiv-aer teu ngae jawr-awr, buq-ir-eu jeq za-euq, kakhof-eu jeq za-euq laer teu khawf ni-aq, aqli pawnae oe-eu buq-ir-eu jeq maqngeur-a. Aqli pawnae oekeuv-eu kakhof-eu jeq maqngeur-a. Aqgeu pawnae oe-aq, zaqmiq pawnae oe-eu mae. Zaqmiq pawnae. Yeqsur Kali, Maqli-euq aqma-euq, aqyawf aqma-euq Maqli-euq uqma-anr tsaevler-euq khoer, Yorsaev pawnae oe-euq maqngeur-a. Aqgeu pawnae oe-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq zaqmiq-anr taf-eu jeq pyeuf-eu la. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali aqyawf mawrdo daefle ngae, zaqyo aqli-euq ghawrmawr pi-awr daefle-euq. Teubaqda mirnae, aqli-eu gar nga, aqli-eu gar nga laer mimyaq tiqpav noeq-euq mae. Buq-ir-eu jeq kakhof-eu jeq garkawv aer-eu taf nar, zaqmiq aqbur paw garkanr paw dzer-anr nae Miqyaer buq-ir tiq bifnaeq laf nga laer Jarlif lafkhoer nae cawtser-awr nar, teujeq-aer mawrlar mae le. Arjeuq yawkhav maqbi zmqsaq ni gharduq meuq teuq-eu tersar toeqsaef nya nar-awr toeqsaef laer nae jav yawq le. Nawmaf tersar mawrluv-a nar, nawq-eu tersar maqmuiq nya saqlaq-awr aer gar dur nya ngaq-anr duq nar lawr, kawrma irtaq-awq laer. Aryamq maqbi siq ni gharduq iqnan ngar ngaeq-eu naqliq tser laf tser ngaq beu keuvni mae lawr, myavkeuv ya. Uqshawq paw tiq yamq nar, เบรก armyav nar tiq siq. Khoertaf nar, baqtsir nyiq laf keuvni ngeur mae le. Maqpar bif mae laf le ma laq. Awq, tov mar-aer, sav laer le ma le, tov mar-aer le. Sav laer le ma. Or, maqbif nar maqgeuf nya paq le. Tiq, smr, taqli smr laf nmr coer ma nmr ma. Tov lar ardov ardov haw ma le, bymr maqgha laer. Naqbar tiq, guiqlanq huiq-eu zaqmiq iqnan ngaq nae laeqhmq taf-eu nar, guiqlanq huiq-eu zaqmiq laer aer teu-aq, aqjox ghae zaqmiq pyeuf nga. Tserdawq aer ghaq ni laeqhmq taf-eu ma. Aerlof-aer-euq, ngar ardzaeq deuq tae bir tiq nya lawr. Ngaq laer oecaw ghaq jir ni maqlaer nar maqsiq saqlaq saqlaq ma. Saqlaq ma, saqlaq ma khoer-eu lawr. Tawr-aer tawr maqlaer nar nar ngaq naeq-aer jawr nar ngaq aqbur nga laer aer-a le nya. Kalizaq aqbur tiq mawr ler dar laer guiqlanq maeq-aer ngar ngaq aqli-anr nae ngaq baqdaq laer sheuq-eu le khoer ma. Nar kalizaq ngaq nae taer mawr-eu baqda mirnae ngaq nae nuir le bi jawr-eu. Nar hawpaw jawr aqpiq deuq-aq aer nya, saqlaq ghaq nuima puq laer sher, aqyawf oeqpaq shiqsheur cu cur can ma-aer, aqyawf gur naeq-aer laer lawr. Aqyawf gur naeq-aer can ma-aer, oeqpaq shiqsheur-aer ngaq zaq yawf dir-eu ma nar. Nar ngaq nae oecaw aqpiq deuq tiqpov tmr naeq sher, aqpiq aqma deuq tiqpov tmr naeq Yeqsur ma nae oe deuq. Gaqjeq yawmyaq jawr ma-aer lawr. Nawq ha siqnya taef-a ngaeqcawq-aer nar lawr. Aqjeq ni aqma deuq aqpiq deuq irkanr, yaeqbawq taq jawr-aer-euq yawkawr mar Jarlif dzaw le-a laer kur mirnae tiqmaq jir pyeuf nga. Aqduimaf-anr mawrle mawf-aq lawr, aqduimaf Miqyaer-anr narni gaq, Miqyaer lafkhoer narni lurgha caer ghae nga laer nar yawqha jir ni ghaq zaq ni gharduq lawr. Naqbar tiq, guiqlanq geuf-eu zaqmiq naqba tiq, Miqyaer-euq zanrdawq nae bisheuq ghae-eu zaqmiq yapyeuf-eu mae. Guiqlanq geuf-eu zaqmiq laer khar aer-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer-euq zanrdawq, Miqyaer-euq Jarlif, Miqyaer-euq dawq nae yabi sheuq ghae-eu, zirzir lan yabi sheuq ghae-eu zir yapyeuf-eu mae. ต้องถูกนำด้วยพระวจนะของพระเจ้า Miqyaer-euq zanrdawq, Miqyaer-euq dawq nae yabi sheuq ghae-eu zaqmiq yapyeuf-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 38. Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 38. Maqlir aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawq nae aer-eu jeq, nawq nae aer-eu jeq ngaq khoertav pyeufle lor. Khoernar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq dov-ir-euq mae. Aqduimaf-euq Jarlif ardeuv jirni, Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 45-anr dawqbae taq-euq gar lawr. Guiqlanq geuf-eu zaqmiq. Dawq heudawq-aq, Maqlir-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq aqma pyeuf-eu Maqlir-anr dawq ngaeq ngaeq naeq-eu dawq pyeuf mae. Maqlir heughaq aqgeu jeq laer la? Miqyaer nuima tsaq-eu mar-iq, Miqyaer tov-aer mawf-eu mar-iq, Miqyaer tov-aer bi ghae mawf-eu mar-iq, Miqyaer nae kharbi ghae lof-aer, kharbi pyeuf mawf-eu lof-aer, Miqyaer dawq jav-eu lof-aer bipyeuf ir-awq laer, aqyawf daefzir lafkhoer bipyeuf lar-awq laer aer-eu dawq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqdui ha ya cantae-eu mae. Miqyaer-euq dawq nae aqdui ha yabi sheuq ghae daefzir lafkhoer khoernyaf nuikhanr maqza-aer shaq-eu jeq nga-iq, nuilar nya taef de, tiqdeuq paer-eu ma siq. Maeqshi paw nuilar nya ngar de. Nuikhanr maqza lar ma tavkawv nya ngar. Lernar mawrner aqduimaf nae dawr nar ni, gawr hawsav tsawrhaq deuq jawr ngar. Nuiduq nuilar hawsav tsawrhaq deuq jawr ngar. Narhaq-eu dawq, Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw-eu hawr nae yawqha-euq nuikhanr mrcaw-eu, aqgeu jeq aqgeu jeq shaqdzaeq nya ma-awq. Yawqha-euq nuikhanr mrcaw-eu hawr nae Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw-eu aqgeu jeq shaqdzaeq nya. Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw taq shaqdzaeq mae. Miqyaer nuikhanr mrcaw shaqdzaeq mae. Tov-aer khawf ni-aq, guiqlanq huiq-eu zaqmiq, guiqlanq za-eu zaqmiq, guiqlanq pyeuf-eu zaqmiq, guiqlanq baw-eu zaqmiq pyeuf mawf nar, yawqha-euq nuikhanr mrcaw maqngeur, Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw, Miqyaer-euq zanrdawq aqjox pyeuf nga laer aqdui ha daefcaw-eu khoer mae guiqlanq huiq-eu zaqmiq pyeuf-eu. Miqyaer-euq nuikhanr maqkeuv lar khoerkeuv ni-aq guiqlanq huiq ma laer-aq maqnoeq khawf nga. Nuima paer lar ngae, Miqyaer nuima aqjox bi paer mawf-a. Aqdui ha nuikhanr aqjox jav nya. Noeqshaq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer nuima aqjox tsaq-a. Yawqha nuikhanr aqjox geuf mawf nya. Miqyaer-euq nuikhanr nae yabi mrcaw-eu tsawrhaq zaqmiq-aq, Miqyaer-euq nuikhanr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq zaqmiq lafkhoer-aq, daqluf khoer-aq, guiqlanq-eu zaqmiq pyeuf mae. Nawr sharnoeq-awr sher, Maqli heughaq aqyawf-euq daefzir aqyawf daefjeq daefkawv lafkhoer-awr, arnavni shaq-eu zanq-eu jeq keuvle nga aqyawf Miqyaer-euq nuikhanr lafkhoer mrcaw nar. Maqli heughaq jeq laer lar, ngar zaqyo ni tiqghaq-iq naeq-aer maqjawr taf haw-eu, maqyuf taf haw-eu, maqjoe taf haw-eu, aqjox-aer ghae nar nga, zaq tiq ler nae aqjox caw-eu, ngar aqjox caw nmr, ngaq maqpyawq gar shirtaq-ir-eu, ngaq aqda ma ngaq-anr jawr haw-eu, ngaq aqyuif aqnyir jawr ngaq-anr jawr haw-eu, ngeur dzaeq ngar dawqdzaq-ir ma laer tsaqtsov taq-eu zaqyo ni ur-aq, ngaq-anr aqjox haw lar-eu, ngar maqdur saeq ni can nar. Aqduimaf ni jeq kawv khoer sharnoeq sher, aqdui ha Maqli heughaq guiqlanq mar jawr ghae nya laer. Maqli-awr, nawr-aq guiqlanq-eu zaqmiq pyeuf ngar, guiqlanq pyeuf-a laf-eu dawr pyeuf nya ngaq-eu duq. Sharsuq ni jawr hawr-eu maqdur saeq ni can lar-eu, guiqlanq-a laf, dawr-a laf. Sharnoeq sher, guiqlanq-eu zaqmiq laer mqtav khar-eu kawq-anr nae aqyawf-anr bae guiqlanq tov bifnaeq le-euq. Nawr-aq aqli tiqbi siq taef-a. Aqli zaqdov-aq bawdov daq nar nawr Yeqsur laer mawrnaeq-awq. Ermaqnoeqlar laer mawrnaeq-awq. Ngar zaqyo ni tiq ghaq laer maqjawr taf haw-eu gar nar, aqyawf-aer zaq tsaev ler nae ngar aqjox pir nae caw nmr. Ngar aqjox caw nya-eu, Miqyaer-euq baoq baqda mirnae pyeufler pyeuf-eu nya mae. Maqli-anr ghaq tiqjeq bifnaeq. Teubaqda mirnae Maqli aqyawf aqjeq baqda mirnae guiqlanq huiq-eu zaqmiq laer aqyawf-anr bae kur ngaq nae ngeur nar, Miqyaer-euq zanrdawq aqjox-aer jav ma laer aqyawf daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle ni-aq maqshar maqkeuv-aer, aqyawf Miqyaer-euq zanrdawq mrcaw ma, Miqyaer-euq garkawv bipyeuf ler-awq, Miqyaer noeqtaq-eu dawq bibyan ler ma laer noeqtsov taq-awr daefnya-eu zaqmiq pyeuf-eu baqda mirnae tov ghae mae. Ngar dawq ngaeq-eu yawkawr nar aernaeq laf le, ardzaeq kur dzeur nya laer lawr. Uqduq caev pov caev tav maqkawr nya laer nar, arjeq naeq laf-awq. Maqngeur nar, awqdawq paw nae beu paq-aer nya nga. Khar duq dov-a, tawq taq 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 laer jir nae can paq-aer nya. Lawrgaq kawr-eu baqda mirnae ma. ไทย dawq dawq mawrlar, ข้าพเจ้าเป็นทาสี ทาสทาสีของพระเจ้า Ngar Miqyaer-euq zaqkhav pyeufma. Ngar mae laq, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Zaqkhav laer aer teu khoerngae-euq tsawrhaq-awr nae nymr tsawrhaq beugar-eu mae. Khoerngae-euq tsawrhaq-euq zir nar zaqkhav aer teu yawqha nuikhanr maqya geuf-a. Yawqha-euq yawsanr ghaq khoerghaq cawvnav-aer khoerghaq-euq nuikhanr yageuf taef mae. Khoerghaq-euq nuikhanr yageuf taef-a. Yawqha dzaqmaeq-eu khawf ni-aq, dzaqyamq tsaqlar-awr dzaqmaeq nuidui khawf ni-aq, yawsanr ghaq dzaqmaeq nya laer-awr yawqha aqcawq lavdawr nae yabi dzaq-euq mae. Yawqha yufkhav yurlar saef-eu khawf ni-aq, yawsanr ghaq aqcawq yufkhav laer nar, aqyawf yufkhav ghae keuvni yadawq keuv mae. Aqlof-aer mae, yawqha nuikhanr maqya geuf-a. Miqyaer-euq zaqkhav, Miqyaer-euq garmrzaq, Miqyaer-euq zaqmiq, Miqyaer-euq dawq nae yabi sheuqghae-eu Miqyaer-euq zaqmiq yageuf mae. Aqdui ha sharnoeq shir nawr, Maqli heughaq-euq nuinoeq nuitur lafkhoer-anr nae aqyawf zanqler paq-aer ghae tiqjeq jav nga. Zaqyo li naeq-aer maqyuf taf haw gar ngar zaq dov pyeufler nya, aqjox pyeufler nya teu zanqler paq-aer ghae nga laer gaq-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-euq jeq la, Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq maqjav. Teubaqda mirnae aqdui-euq daefzir daefkawv daefzir lafkhoer-anr shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngaejawr Miqyaer dawqcar-aq, Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq maqjav. Bibuq bi lawr-ir ni Miqyaer mrnya mae laer dawqtsuif pyeuf ma. Haer ngar shiqshaq jir pyeuf nae jawr-eu ghaq, iqbaxzaq pyeuf-eu ghaq, nuinoeq nuidur maqmuiq-eu jeq taef pyeuf-eu ghaq, aqcawq-anr jaku jadoer-eu myaq-eu ghaq, aqjox-aer nae ngar guiqlanq pyeuf-eu zaqmiq aqjox pyeuf nya nawr, zanqler paq-aer ghae jeq Miqyaer dovlar taef-a. Aqdui-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq nar, zanqler paq-aer ghae jeq dovle taef-a. Yawjeq maqjav-aer ngae, teunae bawq maqpyeuf-aer nya jeq ngar lawr. Yawjeq maqjav-aer ngae, Maqli heughaq maqgeur. Tiqjawr-aer nae maqgeur, tiqjawr-aer nae Yeqsur aqma maqgeur, ngar zaq maqpir laer aer-eu lawr-aq, narhaq-eu dawq guiqlanq-eu zaqmiq laer sawr naeq nya mae aqyawf. Guiqlanq-eu zaqmiq laer kur ma-awq. Maqkur-a, maqkur nya. Aerkhawf Miqyaer-aq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf mae, bipyeuf ler nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqdui ha nae maqhaw mawr nya-eu garkeuvni bipyeuf ler nya-eu, maqnoeq mir nya-eu jeq-anr ghawqmya Miqyaer bi noeq mir naeqlaf nya-awr, maqmr keuv nya-eu jeq Miqyaer mr keuv naeqlaf nya-eu, Miqyaer aqlaf-anr taq ma, Miqyaer kharmawf lof-aer bipyeuf ler ma laer aqdui-euq mawrdo anaeq nar, zanqler paq-aer ghae jeq Miqyaer aqdui ha khoertav mr naeqlaf nya laer ma. Yawrbav sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 14. Yawrbav sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 14. Aqyawf aer-eu dawq-anr ngar aqmyanluf narhaq geuf-awr, ngaq-euq nuikhanr maqmr ni aqyawf-euq nuinoeq-anr caw tae luf-eu ma. Ngaq-euq nuikhanr ngar maqmr ni, aqyawf nae aer-eu dawq-anr, Miqyaer nae aer-eu dawq-anr ngar caw tae luf ma. Aqduimaf aqma deuq Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw-eu hawr nae yawqha nuikhanr mrcaw-eu laer teu, aqjeq baqda mirnae Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw-eu shaq nya. Aqjeq baqda mirnae Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw-eu shaq nya. Aerkhawf nae aqjeq, iqnan guiqlanq dawqmaeq maqngeur le, dzawr dzawr baqda mirnae nawmaf nyir pyeuf khawf laf nae mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Aqda Miqyaer-anr gaq mirnae, yawqha saflar-anr gaq mirnae, saflar gaq baqda mirnae Miqyaer-euq aerdawq narhaq nya. Aqcawq-anr khawf gaq baqda mirnae Miqyaer aerdawq narhaq nya. Gaq-eu tiqjeq ngeur mya. Gaq-eu jeq baqda mirnae aqdui ha baoq-anr-eu lawr, aqcawq-anr mr nya. Myaqmyaq ni pav aqdui ha maqsiq-aer ma. Aqcawq-anr yaqkhaer maqyaf haw-eu armyav, aqma armyav aqjawr le gar ngar mawr khof nya. Cawq-anr yaqkhaer maqyaf haw-a, aqma armyav aqjawr le. Yaqkhaer maqyaf haw aqjawr-a. Myavbaef tanqsawr sawr-ir-awq, coeqsaef-ir-awq, dovsaef-ir-awq. Naef nae bi kawv saef-awq, khaqlaq nae bi ter saef-awq. Yaqkhaer jeq laer yaf-awq ni maqta mawr lar mawr khaqlaq nae maqter saef lar-eu khaqlaq jir-eu naeq lawr. Uqma ir ni uqner nar laer bishir-awq. Ngaq nae kataq nyiq dzanr nga bae jav khoeq ma laer ma. Ngaq nae kataq-euq tawrbuq tseuvlar ngaq le laer maqbi saef-awq. Dawq ngaeqdov. Jarlif lafkhoer nar, dawq teujeq-aer ngaeq maqngeur, yaqkhaer yaf-eu dawq ngaeq maqngeur, aqgeu jeq dawq ya ngaeq-aer ghoflaf jarlif lafkhoer. Aqcawq-anr guiqlanq bif-awq, guiqlanq bif-eu dawq ngaeq-awq laer nga. Dawq ma-aer aqgeu jeq laer yapar ngaq deuq ha. Aqghoer, aqjeq baqda mirnae, nyaef teu nae pyav khof pyav khof-aer teu nae nar daef shaq le aqjeq teughaq tsawrhaq teughaq Miqyaer-or aqyawf-euq guiqlanq navmaqtser pyeuf de laer ya nga nae. Shaq laer nar, nyaef teu nae bae taef-aer maqka nyani-euq, maqka daef nyani. Aqyawf daefzir lafkhoer-aq guiqlanq tiq lawr hawr jeq nga-iq. Ngaq nae ka daef gar pyav khof lar nga, Miqyaer-or aqyawf-anr guiqlanq pyeuf le, aqyawf nae pyeuf lawr, guiqlanq maqbif nya lawr laer, guiqlanq bif nar nuima-anr maqtmq-anr nya-aer laer ma, taeq-eu teu nya nuima-anr tmq lar-eu teu mae. Yawqha nuikhanr mrcaw lar nuima-anr tmq lar le. Heumya lawr, yawqha nuikhanr mrcaw lar nuima-anr tmq yawr le tmq lar. Aerkhawf narhaq-euq dawq yawmuiq jeq dovle mae-aq nar siqsaq-ir ngae, yawmuiq jeq dovle-aq yawqha-anr coeq-lar taef mae. Yawqha aqcawq-anr deuq doer, yawqha aqcawq-anr deuq coeq, yawqha aqcawq-anr mae-euq maqmuiq dzerdzaq-anr noeq khoer, aqdui-euq mawrdo lafkhoer maqmuiq jeq dovle-a ni. Teu nar, Miqyaer garkawv-anr maqcaw tser laer khawf ni-aq, tsawrhaq nae Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq nae caw tser khawf, สารเคมี laer kur nga, สารเคมีในร่างกาย maqmuiq-eu jeq noeq-eu teu, aqcawq-anr maqmuiq-eu jeq noeq, aqcawq-anr maqmuiq-eu jeq ngaeq-eu teu, สารเคมี maqmuiq-eu dovle-a jeq mawrdo lafkhoer. Teubaqda mirnae, laqkhaq maqcaer nya-eu aqgeu jeq-awq nuima paer laer paer, aqcawq-anr yaqkhaer yaq-eu taef-aer ghae mawf nuima-anr suqsaq lar aqgeu jeq haw ni myavnuiv dovlar laer zaq. Yawqjeq navluf, khaqdzerzaq-anr nae zaq maqaer, aqcawq maqaer, yawqjeq navluf saqlaq-anr keuvni Myavpyawq nae baer-eu navmaqngeur nae par noeqdoer jawr-a tiq ghaq nar le. Dovlar laer nya. Nuima lafkhoer tov-aer maqmuiq dzerdzaq taef-aer noeq-awr, maqmuiq dzerdzaq taef-aer lov-aer lov-aer pipiaer jawr-eu tsawrhaq zaqmiq khoerdeuq nar, myavpyawq jir aqcawq navmaqtser nyoeq dzaeq, mawq-ir-eu jir ni aqcawq navmaqtser kawr dzaeq. รอยตีนกา ตีนกา yawf nar ghaq kaq dawq. Myavpyawq nyoeq-ir-eu lawr aqcawq navmaqtser kawr dzaeq. Nargawr nar nae shir-eu aqcawq navmaqtser kawr dzaeq. Zuir khawf ni aqcawq navmaqtser nymr dzaeq-a jeq. Teu nar aqjeq lafkhoer caw tser-eu deuq nae aer-eu maqngeur-a, aqdir aqmar mawq-awr jeqtaq paer teu deuq nae caw tser mawq-awr nae aer-eu dawq pyeuf nga. Teubaqda mirnae Miqyaer-euq garkawv-anr muiqdzaeq mae. Miqyaer-euq zanrdawq-awr nae aqdui ha-anr caw nar muiqdzaeq mae. Aqdui ha-anr lavcoeq lar-eu aqcawq nar, aqdui ha khoerghaq-anr guiqlanq yabif naeq-a. Miqyaer-euq dawq teujeq-aer jav mae. Aqcawq myawq tser-eu taqkhoeq, aqcawq-anr maerjuir taqjuir myav taq nar, aqcawq-anr taqja guv taqja doer. Maerjuir maqjuir haw-eu tsawrhaq myav aqcawq-euq gar nya maqnar haw-eu tsawrhaq myav. Iqnan maqsiq yawmuiq-aer dm car taq-awr nae, aqcawq nae maqzanr dm-eu saqpar zanr dm taq-awr nae caw ma laer noeq-awr irdov ngae-aq, haer ngaq maeqtsoeq ha ngeur ngeur tiq ghaq dm nae caw. Nuima suqsaq lar-eu, mirtsaq khoertav nae ngar pirseq ma laer noeq-aq, yawr-aer aqdui-aer teughaq par pirseq lar ghae ngaq ngaq lof-aer ความอิจฉาเริ่มมีมากขึ้น Myavnav-eu nuima-anr lavshawq. Heulof ghae, dawqcar car-aer ghae nar, ngar car-aer aqcawq maeqhu nae car nya ma laer noeq-awq, ngaq maeqhu nae tiq ghaq par car nya shawr jawr. Myavnav-eu jeq-anr lar, nuima paer-eu jeq-anr lar. Jarlif lafkhoer nar, yawqha-anr kharlof lar-euq-aer maqya mrcaw-a. Guiqlanq huiq-eu zaqmiq ma laer nar, yawqha nuikhanr mr-eu maqngeur, Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw. Guiqlanq huiq-eu zaqmiq ma laer nar, yawqha kharlof lar-euq-aer daef caw ghae-eu Miqyaer-euq dawq aqjox-aer jav nga laer mr tser-awr, Miqyaer-euq dawq nae yabi sheuqghae-awr, Miqyaer-euq dawq mae mrcaw gar-eu dawq tsuif-eu mae. Laqkhaq huiq mae tser mae iqnan gar gar, aqma-euq aryar aryar ghaq uiqle bymr mae-awr nae Miqyaer-euq dawq dzawlar-eu heu mae, muiqdzaeq dzaeq-eu pyeuf-eu. Iqkanr jawr lawnmr-aq gardanr armyav dawr tsuif nga-eu aqdui ha lawq. Yaciv dzar bif, aqlaf dzar bif, maqmr mar cur paq-awr, yawqha zaq-anr yawqmawr sar, yawqha dzae-anr yawqmawr sar nya. Iqkanr myawq yawqmawr hawle le jawr, กาแฟ byav nya, กาแฟ byav yamq tsaq-aer paq-awr, lawrbawq dzeur nya, aqgeu jeq janr nya, jirjeuq armyav ni anrlar nga iqkanr jawr lawnmr-aq. Tiqnan deuq aryar aryar smq mir nga deuq ha, heugar deuq le jawr-eu deuq. Aerkhawf aqgeu jeq la, aryar aryar smq mir-eu khoer taef-aer maqngeur, ngaq-euq guiqlanq saflar hawdzer jirjeuq aqjeq za nya laer noeqsiq nya-eu tsawrhaq pyeuf naeq nga gar. Tiqghaq tirghaq hawhaw-aer lafkhoer taev naeq jer. Tiqghaq hawhaw. Heu mae, Miqyaer-euq nuikhanr mrcaw gharduq aqdui ha sharpov le-euq. Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf gharduq aqdui ha sharpov le-euq. Yorhaq-aq, Jaceuq sanqbof yawhuiq 119 yawnyir, 119 yawnyir 127 laer boftaq mae le. Jaceuq sanqbof yawhuiq 119 yawnyir 127. สดุดีบทที่ 119 ข้อ 127. Shuir navmaqtser dawq-eu zanrdawq khofdawq-anr ngar gaq-eu ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser gaq-eu ma. Shuir navmaqtser Miqyaer-euq zanrdawq-anr ngar gaq-eu ma laer nga. Narhaq-eu dawq shircav tiqdan, shircav tiq hmq, shirlanr dan-aq yaerkawv-a. Shirlanr dan tiq hmq beunaeq laf-awr, Jarlif tiq hmq baqnaeq laf-eu nawqha aqgeu jeq tser geuf. Shirlanr dan tiq hmq bifnaeq laf-awr maqngeur nar, Jarlif par tiq hmq bifnaeq laf-awr nawqha aqgeu jeq tser geuf. tser yawf taef-a laq? Yawhuiq yawzaq paw de. Shuir lanr dawv tiq baf-eu, shuir lanr dawv tiq baf-eu nae laf-awr nae Jarlif par mq tiq tmq laer, nyiq hmq laer, nawr tser geuf tiq hmq laer lar ngae jawr-aq, heu tser geuf nga. Shuir lanr dawv tser geuf taef-a laq? Tiqghaq nav nav arcuiv nuinoeq yawganr tsawrhaq deuq lar meuq laer lar mae ngaq mae gar narhaq haw-euq baq mirnae, yawqgar yawq Jarlif maeq-aer ngae, Jarlif ardeuv le ngae tawr nae narhaq maqnga ni, yawqgar yawq ir nar aer-a, ngar shuir lanr dawv tser geuf ma saqlar-awr nar, tiq baf nar maqyawr nae Jarlif par mq deuq zeur nya nga ter lawr. Arnav nuir ganr-aq maqdeuq ma, mqcav nga teu ma lar. Jarlif sanqbof bof ghaq aqgeu jeq laer laf. Nawq-euq dawq-anr gaq-eu hawr nae pyurshuir-anr gaq-eu, shir-anr gaq-eu, nawq-euq dawq-anr-aq gaq dzaeq nya laer mae. Iqnan karkhar oe yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu baqda mirnae mae. Uqshoe ngae nae aer-eu ma-awr, pyur pov lawnmr-aq armyav par smq mir nga, ghaq nyiq nan smq nan jawr le. Ngeur mya laq? Armyav par smq mir nga. Smq mir gar maqnoeq keuv-ir, shuir byov-ir gar maqnoeq keuv-ir, pyur byov-eu byov-ir gar maqnoeq keuv-aer, Miqyaer-euq dawq-anr yasiq nya yadzawr lawq lar gar gaq-eu baqda mirnae oe-eu nga. Teumirnae guiqlanq heu-eu zaqmiq aqjox ghae zaqmiq yapyeuf nga laer nar, Miqyaer-euq zanrdawq-anr gaq-awr Miqyaer-euq zanrdawq nae yabi sheuq ghae lafkhoer jawr-eu zaqmiq yapyeuf mae. Teughaq naqba tiq. Maqler-eu ghaq-aer sher, ngaq-euq nuikhanr geuf-eu maqngeur, ngaq-euq shafdawr lar-eu jeq-anr ngar maqghaqler-eu maqngeur. Miqyaer nuikhanr aqgeujeq nga laer, Miqyaer nuikhanr nae bi ghaqler ma. Ngar shafdawr-eu jeq bizae ma. Ngaq-anr shaqzanq aqgeujeq keuvle khoer-aq, ngar tiqjeq, ngar tiqjeq maqpi, ngar tiqjeq maf. Aerkhawf ni-aq Miqyaer nuikhanr bibyan ler ni ngar deuq ngar mrcaw ma laer mae. Maqdui lar-awq dui lar-awq mir. Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqda mirnae maqdui lar-awq dui lar-awq mir. Ngaq nae tsaqtsov taq-eu Yorsaev-anr ghaq ngaq-anr sheuqlar maqsheuqlar-awq mir. Ngaq-euq aqma aqda ngaq-anr arnavni byae khawf mir. Ngaq-euq nymrkaq gaq-eu tsawrhaq deuq ngaq-anr arnavni jaqbu jaqdui lar khawf mir. Miqyaer-euq nuikhanr bipyeuf bibyan ler ma. Aqyawf Miqyaer nuikhanr tsaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tser-eu, Miqyaer-euq dawq keuvle-euq baqda mirnae. Teumirnae aqdui-euq aqma lawr ghaq yawq mya. Kalizaq mur lafkhoer jawr ghae aqkaq aqcawq aqgeujeq laer lar khawf ghoe. Yawqha khaqdzer aqjeq laer taef lar khawf ghoe. Uqduq tanqnymr davler-eu taqbyaer, dawqcar carler-eu taqbyaer, Miqyaer-euq dawq narhaq ler-eu taqbyaer. Aqjeq baqda mirnae nga, mirkhanq tanqsawr zaq nae tiqdawq ngaeqcoeq lar-eu deuq, tsawrhaq tiq ghaq nae dawq ngaeqcoeq lar-eu deuq tiq ghaq navnav, tsawrganr civ maqanr ni noeq gar dur nga laer hawnoeq-a mya nga. Uqduq tanqnymr davler-eu baqda mirnae teughaq ngaeq-aer nga tiqjawr-iq par le ma, zirkaq-iq par davler ma. Saqlaq guiqlanq dawq maeq-eu teular ma, aqyawf-anr daeq-eu maqngeur gar aqpiq miqtaev-aer ghaq-awr ma nuima noeq paer paer jawr. Aqpiq miqtaev-aer daeq-eu maqngeur nga khoer-aq, saqlaq lawr ngaeq nga yawqghaq navluf lawr ngaeq nga. Piq miqtaev-aer ghaq yawqha nuima yawqha noeq-awr iqnan saqlaq ngaq-anr daeq nya-ir zirkaq-iq par davler ma. Lawr. Piqdiq-eu yawzaq, aqkaq-eu aqma teu tiqjeq nae ma nuima paer-a nar lawr. Aqdui aqdawr maqya pyeuf-a de. Miqyaer-euq zanrdawq jawr jav nar, yawqha nuima-anr coeqlar-eu khawf ni ghoe, yawqha nuima-anr guvlar paq-aer ghae khawf ni ghoe, yawqha nuima-anr maqya ler paq-aer ghae khawf ni Miqyaer-euq dawq yagaq-eu lof-aq, nawr noeq pov noeq par mawr ya mr caw mae aer mawf teu ma. Heulof ghae nar guiqlanq heu zaqmiq deuq mae. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.